Hethem lou hoi, Pathen in igam u imu diu ihung kilang hen lang le, hung lhailut gam tave tau. Jachat lou hi la khu, ahilou le jachat sasa. Kavet dan in tunia adeh a hou le cha ho hi hung diu. Ajachat ding dan dan u. Hijongle hiche chu pha chu. Ahung pou pou le. Ahung lou van damun meidil alhun phat u le, akisi ding dan dan u chu. Ikhopi uva Pakai Pathen hung a, jana thuseipa banga, Singngat lang Kangpokpi lang, Moreh lang hilou chu hilai a, kenga jong atamjo lhun theina muna Pakai Pathen eihung vil uva, chua gache lou chu. Itobang a kiletsah mong mong hi ham kati chu. Lenjom lou diu ahi. Nagal mi sat dingin thal le hem jong nakigong poi. Hepa nang kangansea he. Ala kahung lhun a cha chu dilso a katao le. Asei chu. Hem le thal jong nakigong poi, nachena themna jong nakigong poi, nalethuh pouve, nalimsah pouve. Hatchungnung keiya nakingai, namitlhi a. Kei, nei kisonpi ahi Jesun. Nagal mite thahat nahi. Ale thum a hat jo a ken kamanchah e ti chu la. Ahile Parliament a ma chu eiho chu imacha lou thei in hou kit u le. Kalungchang um lou. Chia China te kakoudoh ding. Ama khu Meitei hon akoudoh jou lou. Naga hon akoudoh jou lou. Ken kou la hung ding ahi. Pakai phai. Pha jousen. Tunia kaphat hi kahin hop. Amasa iloipau Tonglen ahin. Abana Nu Nene. Nu Nene in Bible portion chu hin simdoh hen lang. Samaria numeinu le Pakai Jesu kihouna chu ka base ahin, aman hin simdohpi masat hen lang, chujou tengle ken banjom ing kate. Asao thimin. Gospel John bung 4, chang 4na pat a chang 42 chan chu kahin sim ding ahi e. Athupi chun Jesu le Samaria numeinu. Chang 4na chun, chule Samaria gam ajot tei ding ahi. Chutichun Samaria kho khat Sychar atiuva chun alhung tan ahi. Alhung tan. Hichu Jacob in achapa Joseph apeh mun kom chu ahi. Chukoma chu Jacob twikul um a ahi. Jesu alamjot thacholin twikul panga chun atouvin, hichu nidan gup don ahi. Chukoma chun Samaria numei khat twi thalin ahungin ahile, Jesun amanu jah a chun, twi don ding neipen, ati. Ijeh inem itile, aseijuite chu neh ding choh a khopi sunga lut ana hitauve. Hiti chu ahijeh chun Samaria numeinu chun ajah a, nangma la Juda mi nahin, Samaria numei keima henga twi don ding nathum chu iti dan ham, ati. Ijeh inem itile, Juda mi le Samaria mi ima kimangto lou ahi. Jesun adonbut in amanu jah a, Pathen thilpeh hen lang chule twi don ding neipen tia nahenga thum a chu koi ahi kihet le chun la, nangman ama henga nathum joh ding ahin. Chutile aman nangma hinna twi peta dinga, ati. Numeinu chun ajah a, Pu, nangman athalna ding imala naneipon, twikul la athuh in, hin twi chu hoiya nalah ham? Twikul hi eipeuva, aman jong dona, achateu agancha ho donsah a, kapau Jacob sanga chungnung jo nahim, ati. Jesun adonbut in amanu jah a, koi hijongle hiche twi don chengse chu dangchah kit ding ahi. Koi hijongle keiman kape ding twi vang chu adon jouse dangchah kit talou ding ahi. Chule keiman kape ding twi chu asunga tonsot kemlou hin twi putna, twi nah sohdoh ding ahi, ati. Numeinu chun ajah a, Pu, hiche tui chu neipen, kadangchah kit louna ding le hikoma gam hichana tui thal a kahung ji louna dingin, ati. Jesun ajah a, Chen, na inneipu gakouvin, hikoma hung lhonin, ati. Numeinu chun adonbutnin ajah a, Keiman inneipu kaneipoi, ati. Jesun amanu jah a, Inneipu kaneipoi nati chu nasei dih lheh e. Ijeh inem itile nangman ji nga nanei ahitai. Tua nanei khu nangma ji ahipoi. Hiche nasei chu adih lheh e, ati. Numeinu chun ajah a, Pu, nangma hi themgao nahi ti kahedoh tai. Kapute, kapateuvin hiche mol a hi Pathen ahou jiu ahi. Ahin nanghon, min Pathen ahouna ding mun chu Jerusalem ahi natiuve, ati. Jesun amanu jah a, Numei, neitahsan in, nanghon Pa chu nahouna dingu hiche mol a jong hilou, Jerusalem a jong hilou, hitobang phat chu ahung lhunge. Nanghon nahet louhel u nahou u ahin, keihon kahet kahou u ahi. Ijeh inem itile, huhhingna chu Judate lah a kon bou ahi. Ahivangin phat ahung lhunge, tu hi ahi. Chutengle ahou tahbeh hon Pa chu lhagao le thutah a ahou dingu ahi. Ijeh inem itile Pa chun chutobang ho bou chu ahou dinga ahol ahi. Pathen chu lhagao ahi. Chule ahouten lhagao le thutah a ahou ding mong ahi, ati. Numeinu chun ajah a, Keiman Messiah, Christa atiu chu ahung ding ahi ti kahe. Ama chu ahung tengle aman ijakai eihilsoh kei dingu ahinai, ati. Jesun amanu jah a, Nakihoupi keima hi ama chu kahi, ati. Chuin hiche pettah chun aseijuite ahungun, numeinu toh ana kihou chu adatmo lheh jenguvin ahi. Ahivangin la, ipi thuma nahim, ahiloule aman hungun mi khat hung veuvin, kathilbol kachonna jouse eiseidoh peh soh keije. Hiche hi Christa hikhat ding ham, ati. Amaho khopia kon chun apotdoh un, ama henga ahungui. Hiche pet chun aseijuite ahenga ataovun, Rabbi, an nen, atiuve. Ahivangin aman ajah uva, Nangho hetlou an neh ding kaneije, ati. Hijeh chun aseijuite khat le khat akihouvun, Khattouvin neh ding an ahin choipeh ham, akitiuve. Jesun amaho jah a, Eisolpa lunggot lam bol le akin suhbulhit keima an ahi. Nanghon, chang atna ding lhali aum nalaije, nati ji hih um. Veuvin, keima nangho jah a kasei ahi. Khudah uvin, lou ja ho khu gah veuvin, tun a-at phat ahi, aminin agusoh tai. A-at chun athaman asang jin, chule aga chu tonsot hin kim louva, thakhat pan akipah thanom khom ji lhone. Chuti chu ahin, hiche ahin khat nin atun, achom khat nin a-at ji, ti thu hi tahbeh ahi. Natoh gim lou nau, atna kasol nahiuve. Mi chom dangin atoh gim ahin, nangho amaho tohsa a lut nahiuve, ati. Chuin kathilbol kachonna chengse eiseidoh peh e, tia hettohsah numeinu thusei jal chun, chuche khopia Samaria mi tamtah in atahsan tauve. Hijeh chun Samaria miho chu ama henga ahungun, amaho chu aumpina dingun angeh tauvin ahile, aman chu koma ni ni ani chongin ahi. Ama thusei jalin jong mi tamtah in atahsan be tauvin, numeinu jah a chun, tun nangma thusei jal a katahsan u ahipoi. Ijeh inem itile, keiho tah in kajauvin, ama hi vannoi huhhing tah mong ahi, ti chu kahetauve, atiuve. Athutheng simdoh nau thuneipan ibonchauvin phatthei eibohpeh tauhen. Kipa ume. Nene nin simdoh piuvin. Hiche Pakai Jesu le Samaria numeinu kihouna hi kagel lai le, tulai a eiho dingin akitoh lheh jengin. Ajeh chu Pakai Jesu kicheh tah a kiphong a numeinun ahet hita chu. Ahet vanga chu, che a, Ken Messiah chu kamu tai kati le, koimacha natahsan lou ding ahi. Ahivangin ache in, ti chu twikhai ahung hi chu. Atwibel jong chu adalhai tiu chu. Hiche nu dinga twikhai, aman a luna lu ahi. Ajeh chu, chutobanga pasal tamtah toh kivop khom ahi jeh a chu, jingkah nilhah mi twikhai pehna che ding chu mi jouse kisih to jiu. Mi nanuisat jeh a chu ajahcha. Mi thip pet suna kache hi bou chu. Nangin a khao sao, twi la thu in, ahilou le athalna ding la nanei pon, hoiya iti nalah nam. Akinelpi chu kavetna kahile. Tunia eiho toh hin, eiho thil het dan toh hin kilou ahi chu. Ahoi jong la chomlam sei le hen, aman phatecha Pakai Jesu aseipeh ta chu. Nakihoupi, Messiah nati chu nakihoupi, kei hi ama tah chu kahi tia kiphong hita chu. Chuphat na chu kipah behseh. Aboina pen twibel chu adalha. Chia miho koma chu, Messiah hi khat ding ham, hichepa hin kachonchan jouse ajachat asei ngam lou chu akasei ta chu. Pakai Jesun angaidam pi phat na chu, kachonchan jouse eiseidoh peh, hichepa Messiah hi khat ding ham akati le. Hia chu miho jong chun iti ding ham tia hung vet u hi chu. Messiah hi momo hi kamu tai tia nang le, nang tabang mi chavai ati uva, chelou beh diuva kamu ahi. Hijeh a hi, tu chunga eiho jong hin, atahsan lou ho koma ithulut dan u hi dih thei jep lou ahi deu. He jong le van kihetmo sa jep a khu. Na kihetmo sa jep a khu. Ihil diu ngai dan a kilang a chu. Ajeh chu ihetnau chu isei uva le amahon ahetna sel kitet tu jing ahi. Chutobang ahi jeh a chu, akhat. Ihil dan u ithep jep lou ham ti jong chu gel phau tivin. Chule Samaria numeinu akipa dan chu, akhomi ho se kipa, ahetsoh kei phat uva chu, akho uva nei chonsah uva, atahsan uva aphon u chu, iti aphon uva, numei nang sei ji ahipoi. Kamit tah in kamu uvin kahe tauve, ama hi Messiah ahi. Apengthah mong mong hitau chu kati. Chutobang a chu nam mite hon apengthah angai in. Chule jania la ibol u chu, a background chu chomkhat sei leng. Pakai Pathen eihin puinau hi, abul a pat a eipuina hi kavetna kahile, Sapten a climax ati, akhonna khat iphah uva kahet chu. Lamkai hon phat hi ipi behseh ji lou. Ahivanga thil akikhel phat leh hin, mipin he hi khat ham tia chu kaseidoh ji, kakithum ji ahi. Katina chu, Doctor Hagin chun aseiyin, tuchung Pathen thuphon hi 70% hi lhagao, 30% hi tahsa ahi ati. Ahin jana ithungai u chu, Pathen ihil u chu, ihesoh kei uvin. 100 lah a 100 chu lhagao a bou ikou u chu. Tuchung gal hi Meitei gal iti jing vang uva hi, kei vang hi Pathen gal ahi. Pathen ikounau gal hi chu. Abang le Pathen crusade ahi, Pathen revival ahi kati le, mi tamtah in ahethem pon. Ajeh chu, janhia Pakai toh kakimo houdoh jeng lhon ta chu. Na galmi um nalai am ta, um tapoi. Um tapoi kati, kahin jot phei. Na galmi sat dingin thal le hem jong nakigong poi. He pa nang kangansea he. Ala kahung lhun a cha chu dil suak katao le, asei chu. Hem le thal jong nakigong poi, nachena themna jong nakigong poi, nalethuh pouve, nalimsah pouve. Hatchungnung keiya nakingai, namitlhi a. Kei, nei kisonpi ahi jeh chun. Na gal mite thahat nahi. Ale thum a hat jo a ken kamanchah e ti chu la. Kei sese taona kati pon. Eiho jouse taona Pakai namanchah chu. Hiche pula pana hin ve leu chun. Jana chu ahilchen hita chu tarik 30 nia chu. Katina chu abul chun igam ding itauvin. Sunu lang dingin itauvin. Thisan long de ti pan hepa hi katho. Namit liu le nathisan u. Athisan u kakhel tai. Bit ken puidoh piu. Chutobang ajat jat tamtah ahung chen. Ahile ajo nan tahsa. Nagam u nakilhen le kei neilhen diu ham anti tan. Hepa nang kalheng e tiuvin. Henge khat ve hung chu Jeff a kan gam thu sei pou de ta kapho chu. Ipi sei kisa ni ham. Pakaiyin keiman kahe nai ti jing hi chu. Ahile chuti ahi jeh chun phat chong che che nai le. Achom lam lam siu tin len. Chomin. September 22 nia chu kei jong hi koma hi taona kakimansah. Ajing le chun galgu hol dingin kiche tahen kati chu. Ajeh chu Indian Parliament a operation chu jan in asei vanga Amit Shah in Biren in kasei sei bol chu iti kakhel ham ati. Prime Minister pa in konta khat le minute 30 lang Prime Minister masa Lal Bahadur Shastri chu ahoulim sot pen a kihe chu record chu Parliament a. Hiche sanga sot jo a chu Modi houlim a opposition ho adeichat vai a Manipur cheng khat jong seilou. Kathang tom pesa chai kahung a kitaosah ding. September 23 a pat a chu, sum le pai kihol a galgu hol a che ding kakisah chu. Ahile, Pakai Pathen in kalunggel chu ahet chu. Hinge, abul lama chu ipi na chu na gift ho chu. Nanam mite nachunga lunglai dei, galjona jong kapei, hansanna jong kapei, navaihopna gam jouse kahuhbit ding ahi, atina chu. Ahivang ei mihem chun chuva thal agin mun jouse a, gollhang ho, lhai u, samsa ho, henlang volunteer ho jongle. Phat le chun ilungthim chu, ahile Parliament a ama chu eiho chu imacha lou thei in hou kit u le. Kalungchang um lou. Chia China te, kakoudoh ding. Amaho Meitei hon akoudoh jou lou. Naga hon akoudoh jou lou. Ken kou lang hung ding ahi. Kagamsung uva platinum. Iduchatpi pau hi nahung diu. Gal ijo phat u le, akeh keh a kihop diu ve kati u ni chu. Lunghang tah a chai kahung katou ta chu. Evangelist teni tuni la thuphon bon umlou ding, kei nangni koma hung kahi. 7:40, 45 langa hung ta chu Pakai Pathen. Kalungna chu phatecha het toh kilou jeng. Nagal bolna jeng hi kom ahi. Frontline hilai hi. Na politics bolna hi kom ahi. Nangho thum chu neocha khat nei ken. Lentah kapeh got e, ati ta. Abana sei ding um thei talou. Chua chu September 23 a kona chu. Nehseh a lai kahung ta chu. September, October, November, December, January, February. February 15 nia chu hichea katou. Le kamipa hin sol. Galjona nakhut a kapeh tai in ti kit. Tulai chu gollhang hon neocha cha chu ahin lha kit ve. Kagaljona kapeh tai. Ale china sei chu. Gal bol ding hon nakigong nai. Na, gal bol ding hon nakigong nai vangin nagalmite del chun jam ding ahi ti nalai. Ale ei mihem chu chuta chu del lom lom vang chu kingap chat lou chu. Ahoi jong le ti chun ihung che uve nai le, Pathen in hichea phat chun. Hepa khuti, keiho thum chu neocha ahile, Manasseh country chu neipeh ding hitam. Manasseh chun kakou. Ahile kin ahung kit phat ahile state neipeh ham kati. State napeh pouvinge ati. Hiche joh jong seilou chu. Ahile kit ni ham ahung chung chun ahin seidoh tan. Kamite Israel te jong gamtep kapeh le nangho kangailut kachate gamtep kapeh diu ahi. Kal thum bou navat uve ati ta chu la. Ahile itao chan chun kal khat najo, kal ni najo tauve, kal keh chu thum ve lang itaosah uvin. Ajona chun najo tauve, nachop khum ahitai ahin ti ta chu. Ahile, agam jong chun sei kit tan, napu napa uva mun thuma kop pha nahi, som kapeh diu ahi ati. Ahile, minu ho, mi ni hin eidong in. Thum ati chu Pathen thum eiop khumpi nau chu hoilam, som chu hoilai lai ham atin. Ken jong hiche mun som lang chu kaga pen. Hijongle Pathen chu asei theng lou lai. Asei theng lou lai chu akhat amun chu na. Ajeh chu vaihopna thaneina chu ipi masang uva chu agam chu kihe henlang le namdang ten eiho attack ibol thei nalai u hi chu. Hiche a chu Pakai Pathen in hilai chu asei theng lou hi. Hijongle aman agon hi chu. Tua Kolgam kitham jong khu eiho ding mama hi chu. Bangladesh a kichai nitah a chu seipeh u chu. Tarik 5 na chu Sheikh Hasina jam 7 nia chu Pakai in hikoma hin eiseipeh uvin. Ahile, chutobang a chu ahung che chu September 20 nia chu asei kit ta chu. Ken thil gontu louvin na katong ngai poi. Nam khat chu katun ding tengle amipi katung masa poi. Asepai katung masa poi. Aleng ding pa katung masai. Israel te kanam lhan Israel te katun lai jong chun Saul chu kei lhan ahipoi, ati nalai. David chu kalungtup ahi. Tunin kamipa hi katunpeh tauve, ati chu la. September 20 nia chu asei in, September, October 20, November, December, January, lha li che kit ta chu. Ahile hita chu che a, ta chu kangahna umna chu tua ila sao chu. Pakai in asei ta chu. Nagalmi te lam te lam tapoi kati. Thal jong nadel poi. Nahemna thal jong nadel poi, chihna themna jong ima nabol poi. Kei koma joh mitlhi lungin nei ngansen. Hichu kakipana ahi ti chu. Hia chu ken jong, hiche chu Nagalmi te thaneina ale thuma hat jo in ken kamangchai ti kit chu. Igeldoh khat u thei khat chu NSCN khang lai chun. Gal abol chu gal gol lang ho, Ukhrul langa jong Chandel langa hoi hoi a kisol chu. Gal umna chu. Chule chihna themna ti chu kithem kiching val hijongle. Akham kham a chu lekha kisun a. American Northern Baptist ho chun Naga Independent Bill apotdoh ding chan u chu. Hiche ho chu lekha kisun a, Zalengam, the land of Kukis. Eiho thina manna lim ho loi chu Naga hon amaho dan dan a bol a, American ho koma asei phat na chu alungset uva, Naga Independent Bill potdoh ding tiu chu Amsterdam a Naga faction jouse koma khat na nakiloikhom diu, keihon hichan geiya pan kala diu ahi ti kon hi chu. Hiche laitah chun khatvei jong chu Ojapi Hanhoi akipuhsen. Khatvei deh deh chu American Baptist ho lamkai ho kikhopna chun Doctor Holngam le Reverend Kim Vaiphei kapuhsah chu. Hiche chu ahin hop lhon. Ami Naga Independent Bill potdoh dia kisa ho chu ahung kinungle phat na chu Miss Kim chun, He u, kaboi tai, ipi ham? Hiche hi lekha chu kapoh a, kahop ahi. Kahop le Mao Reverend pa chun, Reverend Hockey atiuvin. Ama chun lamkai khat toh hung lhonin, Miss Kimi chu hoiya nalah ham, lekha chu ahin choi lhonin. Seiding kihe talou. Kalungdon manin, bookstore a kijoh dimset chu nadei le nakichol hi, bol kei nei nua. Ahile American hon chun, ilekha sun chu amu phat na chu hichu in, ajou jou asei ba, Kuki ho jong amahon atha uve ti ahetdoh phat uva chu tang ahi chu. Chule Muivah le Isak jong chun, Kuki Naga public clash, Kuki le Naga ho, mipi ho na kisat u ahi bou ve. Kagol lang uva pang poi ti asut lhon chu. Ahijong chu phat kei a kile a Sunday nung kisan a mi atha man ho, chapang kum lhom ho atha ho, hoilang joupi lang a hoilang bana kisun a kipe a. Lekha jong thu jong tamtah kipe ahi. Ahinla tuchung jan hi thusoh, thuphon Pakai Pathen asei banga chu, eihon hi koima taona inei uva. Henge themkhat bol ding kiti jong chu Pakai in eihil phat na chu hilai a lunglut tah a taona inei u chu na. Hichu Pathen asan chu. Asan maimai koi louva, hichun ahilchet chu, aphotchet chu. Tuchung gal hi lhagao gal ahi bouve ati chu. Hi ai kavet na kai le. Ni thum ni li masang chun nikhat chu kahung pon. Mi phachom pha kakihoupiu chu. Reverend Hemkhulun um pet jong ahin. Phat techa ken kahet dol kasei a, abana Hemkhulun chun ahet ahet vil chu mang asei. Ahile tua la chu video a pen chu ahin la ahile. Hicha tua hita sei tile. Reverend khat chu dingdoh a ngatan ta akai lhu, atousah jeng hi chu. GMF dan nangho dem gut set ding kahi uvam ti che gam ten asei. A Reverend Pastor khat ahile ahilchet ding chu la na. Ahilchen thei lou chu mo lunghan jeng. Hichu kavet na kai le. Tunia hethem lou hoi. Pathen in igam u imu diu ihung kilang hen lang le, hung lhailut gam tave tau. Jachat lou hi la khu, ahilou le jachat sasa. Kavet dan hi tunia adeh da hou le cha hoi. Hung diu. Ajachat ding dan dan u. Hijongle hichu chu pha hi chu. Ahung pou pou le. Ahung lou van damun meidil alhun phat u le akisi ding dan dan u chu. Ikhopi uva Pakai Pathen hung a. Jana thusei pa banga Singngat lang Kangpokpi lang Moreh lang hilou chu hilai a. Kenga jong atamjo lhun theina muna Pakai Pathen eihung vil uva. Chua kache lou chu. Itobang a kiletsah mong mong hi ham kati chu. Lenjom lou diu ahi. Hichu kilhon a kamu chu Lhagao Pathen. Samaria nu toh Pakai kihouna a chun Pathen chu Lhagao ahi. Ahouten Lhagao le thutah a hou ding ahi. Jani Friday ni hung na a, ani na chan a asei chu hin sim dong e. Ajeh chu keima eihou chun Lhagao le thutah a eihou ding ahi. Keima thupeh nanin uva, keima lunglam nahol uva, keia kipana nachan teng uleh keiman hiche khel a kipana ding achom kagon deh poi. Keima Lhagao kahi ati. Tu chunga Pakai in ihung vilna hi Lhagao thu ahi. Tahsa thu jao lou chu. Phai a kona in daldoh a meilhon phai pi tha jong chu Lhagao thu ahi ti chu. Ajeh chu ijat ham khat chu isuh kichan uva Pakai ibel diu chu Pakai dei hi chu. Ajeh a kasei banga chu phat masa laiya chu eiho taona le kei kiginna hol. Pakai in ima gel lou chu. Ahivanga aboncha keiya eiho chihna themna thu hen lang, gal le tol thu hen lang, hijongle hinge asat ding gollhang ho chu apanna mun dinga kitilkhou a meeting kineipi a kibolna chu. Hijongle kasat a chu, hilai a galsat chu, hilai a kaman hi chu, galsat ni chu. Hiche chu Pakai in atai hi chu. Pakai in pha asah chu. Hia chu Lhagao Pathen hi, eihon tahsa, iti hou vam. Chule Pathen hi ihetchet lou hi chu. Pathen eiho koma asei mama chu, January 18 ni asei chu. Kasim doh nom in. 28 ni a, serial number 28 mama hin. Ajeh chu napau Abraham gamtep losah jong chu keima kahi. David galjona pepa jong keima kahi. Daniel umpi dinga vantil sola jong chu keima kahi. Cross a ngailutna jal a nalhatdoh jong chu keima kahi. Tu lhagao khanga, lhagao a nahung vil uva, a-o a ngailutna kamcheng a nahoupi jong keima kahi. Abon ama chu. Hia chu kavetna kahile Pathen ilungset dan u hi. Chapa ahung a, nunnem tah a hung a. Chun nikho, chulai phat lai a hou lamkai ho toh akinelnau, hou lamkai hon mun jouse a anel kal uva, among le mat ti uva, ajo jona mat uva, Roman sepai ho apeh a, athasah u chu na. Hia chu jan lha, jan a kataona chu kagel gel a kathangtom behseh in. He Pa, tu chung vang hou lamkai ho thu thu nung tahih in kati chu. Amasa, amaho, amasa chunga amaho sese nanun jong phatante, tu chung vang amaho, amaho thua nanun lou ding. Ipi kati e, kati. Kalung na tanin. Hi nge. Pakai Pathen eingailutna. Eingailutna. 29 a chu sei chu. Tunia nakom uva kakiphonna ding nikho hi aumlou sangin vannoi leiset pumpi umda le kanom jo e ti chu. Hibang banga ingailut pa. I Pau Pathen, isemtu Pau. Ihuhhing teitei gu Pau hi. Ibola hiti thei dau ahidam. Nikhat a kasei banga chu, a Reverend khat toh kigeu chu, peng jing ahi chu. Tukal kakoma chapa hin pui kit tahiuvin, asoh soh kisu hen kati ahi. Reverend khat lom lom mi a, asunga um pa chu hung peng doh e kati le. Kihila nang nom la dang hung e, hichepa nan pui kit lou diu e kati ahi. Asoh soh kisu ta hen. Heng. Eiho chimcha um le vai Pathen in eilungset u ahin kagel a ahile. Nesu Kevin amasa chun hapta 3 sung hou lamkai ho, ni 60 mipi ho atin. Hapta 3 kichai ni 6, ni 60 jong kichai. Hapta 3 akichai a chu khat beh chu, ail kale ban som nam. Na, akhut bang akeng bang um lhel lhul le. Kingah lal chu tah tah a. Ahivanga Pakai Pathen aphat dan dan chu lhagao a ngailutna ti kavetna kaile akidang behseh in. Chuti ahi jeh chun eiho hin stage khat ipha tauve. Sot lai tau ti lai ihi tapouve. Nasatah a machal a Pathen vangboh changkon ihi tauve ti hi kasei nom in ahi. Hijeh chun, kavetna kaile, Pakai koma itao ding, Pakai koma idei dei kithum ding ti jong hi themcha khat kaseidoh nom in. Doctor Billy Graham hi themcha khat gave leu hen. Bible teacher minthang tah Priscilla Sneer kiti nu hin ana sun in. Hijeh chun Doctor Orr kiti pan England a 1940 kum a a student ho hi mun thupi pi a apui e ti chu. Ijat mun khat chu ahile, revivalist pa John Wesley in a chu pui chu. John Wesley hi vet ding ahi tai kui jing dan. Cha student ho chu pui. Hitilai John Wesley a common room ahi, a dining hall ahi, ti ho chu vetsa. Akhonna chu a bedroom na, alupna. Venna chun apui in ahile. Alupna den a chun carpet kipha hi. Mun ni chu avong e ti chu. Iti ham. Tadoh le. Pathen koma tao ji cha khu dilsu a tao tao cha carpet khu vong ahitai ti. Ahipa, chomkhat na ve jou phat ahile che tao te, che u. Bus a tou jou phat u. Mi asim u le, mi khat nam tapoi. Cha jo tapoi nei. Anam tarim ken ka veng. Aho lai le chapang ani. Ahilai, avong lai chun adilsu in akhup angam in. Pakai koma ana tao ti chu. Mitlhi long chet chun in Pakai koma ana tao in. He Pa Pathen. Keiho phat in jong khat ve bol kit in. Kei mangcha in revival khat ve bol in. Ana tuti ka. Chomkhat ve na boi patan te chi ta te. An pui. Chuchu Doctor Billy Graham khu ahe tiu chu. Vannoi a houin thu ana sei. 1972 chu kei gollhang til ti ding ahin. Kohima chun Doctor Billy Graham crusade ahung bol in. Ahile pengthah thu hung kija kha lou. A chu kei jong ka down counseling a chun henge mass mipi chu ta chu i tao khum jing uva na. 72 kum ahin, 79 chun kahung pengthah tah tah in. Ahui jong le Doctor Billy Graham kasei na chu, chapang cha kona chu Pathen ahin hol jeh a chu, Pathen koma tao jeh a chu, Pathen in ataona san chu la. Mun tamtah, America mun tamtah, England mun tamtah a Pathen in alungsetna, huhhingna, chutobang revival ama phat a um a chule vannoi leiset a hi ava tam pen hi maithei chu. Chutobang chu ahin. Hia chu khatvei chu kana sei in, tunia hi eihon ipi thum diu ham. I chanchin thum u te kati chu. Na, ipi nahi nom am. Pathen thu lhangsam nahi nom am, soul winner. Lhagao mangthai hol doh dinga nadei am, ipi nadei am. Pakai i koma kiphun pen a i thum u chu, i chan diu chu. Tu chunga jong chu, Pakai Pathen aseidoh chu la. Pakai in hung vil uvin ti hi, namdang ampui ti, nangho nam bou he. Kakipah dan chu. Ajeh chu kei jong chun kum khat val hi Pakai in hung vil uvin ka nam mite India le Burma ho ti kana tao. An jingkah seh an ngol in. Ale. 2003 February lha chun Doctor Grace i lah uva hung jin, majep chun ajin ahitan. Doctor Grace hi ahung in, He Pu, Pathen in nang koma chun kasei in, gal nanei diu ahitai ahung ti chu. Aphat chun ken jong, ama chun asei in ahi. Kei kom hin kasei in ahi, ati jeh a chu. He pa, nangin kicheh tah a nei sol lou le che ponge, kati ahi ti chu. Nikhat hi TC Network te a unu pen u khu, Wat khu, kani cha chu. Aya insung kin a kakou. Hia chu Grace jong hin pui o, thil khat kadong nom e kati. Ahile. Hin puin kati phat chun ahung in. Tu chunga phat lhun ding ho hi, i hung seipi chu. Meitei ten gal a isat diu ahitai. Gal thu ding hi kisei kha em he pu. Akisei khai kati. Nu Parchin ana sei chu 2011 kum a, Kuki te chunga gal ama le ken kasat ding ahi, ana ti ahi. Hia chu March tarik 8 nia chu Peace Ground a mipi kakhom a, Elvis Nelal thusei a kipansa. Elvis Nelal le aloipa chu, loipa min chu ipi tam. Paugin, henge. Ahile chu phat a nikhat sese kibol chu mipi in hethem ponte ta, Molnom a khu hapta khat nampi taona kati a. Hiche pa chu Elvis Nelal jong, Paugin jong, Evangelist Solal jong, Seimang, na. Seimang ong, he. Hiche loi phachompi kaseisah chu. A chairman a chu DK Samuel pang nalai hi. Pakai in hung vil uvin. America langa Pakai kiphong ahi chu chulai chu. Keiho lang Pakai in hung vil uvin ta kitaosah chu. Ahi chu athusei ho, a chairman pa gei chu khatcha hung tapon. Tuna kikhopna khatcha hung talou e. Mipi phem ho chu bou hung ahi. Hijongle Pakai in hung vil uvin tiu chu. Doctor Grace jong chun la khat kabol a ti chu pet ni dimset asut. Chacha bung a chang chu kakhenpeh a. Hia chu aseidoh chu. Ken Pakai kakoudoh tai ti chu. Kidang tah ahi. Ahinla, het ma bang chun, mi tamtah hin, khat, Pathen thu kisei jong hi. Pathen thusei hoi, adih tah kei vang hin katahsan soh kei. Ai, atu chu aphat phat nalai kilah ding, ti hi ahi kei chepi chu. Ala bang ho le kihethem to pouvin. Ahi pi chu nang le tu chunga vang kiche ta Pathen a o. Founder nu le insung mite Pakai Pathen a kipehna jal uva Pathen in kidang tah a, kiche tah a, o a, ABC hilai eihil jeng u chu la. KCLF ho kakhopna kasei chu. Hung uvin. Nahet thei diu ahi. Nangho hin gaothu jong natahsan pouvin, mangthu jong natahsan pouvin, vision jong natahsan pouvin, alim jong natahsan pouvin. Chua lim lou be. Phat a cha limsan a kihou. Nahung diu theology a keiho sim chu itobang ahin, keiho sim toh nakitoh poi. Tileu chun nadonbut diu ahi. Nahil diu ahi. Chua chu napom lou uva ahile, evangelist nu jong asei ahi. Kipohdoh ve jeng uvin. Ajong chu ngapcha kit lou na. Hijeh chun kalunghang a, ahipoi nangho thil akichat ahipouve. Pathen in cha phat cha hil u chu la na. Thil ho chu anoi nung pen ahipouve. Kei noi a naho nahi, kagou lou da kasem, kathisan a kalhatdoh naho bou nahiu ahi. Vantil ho khu nangho noi ahi. Lhagao gilou ho khu vantil ho noi langa um nalai ahi. Nachot pha diu ahipouve. Keihon vang kakicha talou ahi. Hijeh chun Pathen mipa khat didi chun asei ahile, Pathen in Kopru jong ahen tan, Shiva jong ahen tan, Usu jong ahen tan, aban ban a ahen chai phat le, eiho dang chu vangam tabang hidai dai ti chu. Pakai Pathen asei masana chu, vantil ho jong hi vana nahung phat uleh nangho jat ahi ti chu la. Ahijeh chun sei sei la hung kit phat a sei chu. Atahsan mong mong ho chirup vantil kape ding nahiuve. Kajuisah tauve ti kit chu la. Chule ahung nukhah a chu Michael vantil jong kape. Aja asimin, kadalhah piuve ti kit. Ahijeh chun kei kagel a kalungdong hi chu. Katina chu abang ho loi nasei hi, Pathen in eiho hi achatah eisem uva, ikitomo nau a isuhtoh uva, chutobanga chu, abona chu eiho chu isemphat diu ahile, vangam hitalou ding ham. Vangam hijongle kum sang lenggam beh chu hiding hita chu. Hiche chu ihet diu ngai chu. Hia chu Pakai Pathen ingailut nau hi atepi bei. Chule lhagao a eiho hi pilhing dinga isem mong mong ahitai ti hi akihetan. Ala aphan sa ihoupi jina kagel ahile, jachat jong um, kipa jong um, Pathen lungset i chan u hi. Kei seh seh lou a eiho jouse tah hi vil u, i hil u hi chu. Hia chu Pathen thu ahi, Lhagao thu ahi jeh a hi. Thenna hinkho ha man jep. Alou ama koma kihapi jep ho hi Pathen in sang cheh cheh a i puitou diu chu, i hetnau gil cheh cheh a i hil diu chu. Hia chu hiche a hung ho hi, mo mai mai mi kahi poi. Ti chu i het diu angai nei. Hijeh in, naote ho loi le gol ho group ho koma hi ka thot ji le. Ahi chu Reverend ho vang khu aphat sih tah a ka thot e. Kidang tah khat. Amin sei chu nom pon tin. Reverend khat hin kipa thu ahin sei e. Ka kipa pa chu. Adang adang in sei kha lou hi ve. Hiti pi hui hi ve hin. Hijeh in ka ve a kai le. Lungdon chu im tho ve. Hijongle, Reverend Pastor tuna ho la chai ti ho sanga hi, hia um, eiho jo hin. Ipi ham, i na mu hi. Ahilou le Pathen dei banga hi, hiche gam hi, i mu diu hi chu. Pathen phatna hi, eihon i chan diu ahi. Agamla tapoi ka sei nom in ahi. Hijeh chun, Pakai Pathen a, eiho i chan jou lou lou diu Pathen ipi ham. Tuni nikho um hi hen nang le vannoi leiset jong bei jong le kho ka sa poi ti chu la. Hiche pa chu nima jouse pe nung chu la. Na chonset nau san du boi san jong le. Ka lungsetna sang jo ahi ti chu la. Hijeh chun ka ve nai le Pathen i lungset nau. Chule tu chung gal hi gal ahi ti pou ti. Pathen kouna, lhagao gal ahi. Lhagao a jakhat la jakhat hi, lhagao a huhhing i chan diu, Pathen cha hi diu, hilai leiset chunga jong, Pathen phattheibohna i chan diu, akhang som, khang som a ti chu la, ne tute khang som dia phatthei ka boh diu ve. Vana jong chu tabanga chu chanvo ka pe diu ahi. Ahing laiya vana chanvo achan ding jakha nangho number nahi ve ti chu la. Hiche chu ahile, eiho dinga lungkham ding himhim um talou. Pakai Pathen in eilungset uvin, kipa umin, Pakai koma kipa thu bou sei ding bou angaiyin. Lhagao Pathen ahin, tahsa hilou jeh chu, hiche hita kipe thei lou chu. Hijongle Lhagao Pathen ahina ihet u. Samaria numeinu kan sei banga chu, eihon kihetsa behseh lang chu bol dau tin. Imi hou hi. Kei bon hichan gei lungset nai le, nang jong nalungset tei ding hi kha. Khatvei beh hungin, Pakai phatna hung tep kha, iti diu ham. Pakaiyin chihna eipe mai un tin, imite u ahethem lou lai ho, heloi loi hen ti hi itaonau, ahilou le ikideisah poi. Hichun tun Pakai koma taona neiu tivin. O loupi pen sao tivin. Anga nei talou dam. O loupi pen hallelujah ti sao tivin. Pakai koma kipana, thangvahna peu tivin. Hichan chana ingailu i Pau Pathen, kalunglai kila cheng jousen thangvah in. Phatchomna napeh ho suhmil lou jeng in tiu tivin. Lhagao a hinkho phatah, vangam gei lut diu i Pau Pathen koma kipa thu seiu tivin. Ajona ken seng kate.